Buenos días, nos acabamos de hacer nuestro juguito de remolacha con zanahoria. La verdad es que este podría ser su mejor skincare, la verdad. Su mejor skincare podría ser su juguito todas las mañanas, la verdad. Se los recomiendo muchísimo, su piel se los va a agradecer. Pues la verdad uno se va acostumbrando conforme lo va tomando diariamente, ¿verdad? Les cuento que mi esposo estuvo yendo en la misma semana que yo compré el escurridor de platos con los utensilios de cocina. Pues esa misma semana él fue a comprar otra cosa a Walmart y pues de paso se encontró una aspiradora. No sé si se recuerdan que se había comprado una aspiradora. Creo que ese vlogcito está hace como unos 5 meses más o menos. Si no, pues ahí está el video. Pero la verdad es que esa aspiradora solo nos duró menos de un mes. La verdad, les soy honesta, no nos sirvió para nada. Fue una malísima compra, pues por el precio no nos extrañó porque era demasiado barata. Ustedes saben, lo barato sale caro. Entonces, creo que costó como 15 o 20 dólares, si no mal recuerdo. Y pues nada, no nos duró nada. No pasó del mes, quizás menos de 15 días y esa cosa se apagaba. O sea, no funcionó para nada. Entonces descartamos esa aspiradora, se botó. Bueno, la cuestión es que hace poco que fue mi esposo a Walmart, pues estuvo viendo una aspiradora. Entonces no lo pensó mucho y la compró. Esta le costó 65 dólares, si no mal recuerdo. Ahí le dije que me hiciera una toma porque pues él nomás encuentra una ganga, o sea, una cachada. Siempre me escribe y me dice, mira lo que hay y si ve algo interesante para la casa, pues siempre me escribe y me dice que encontró algo. Entonces siempre me manda fotos y todo. Bueno, la cuestión es que me mandó fotos y pues le dije que me hiciera el favor de grabarme el clip de la aspiradora, así que se las voy a dejar por acá. Pues por el precio creemos que esta sí nos va a durar, pero como mi esposo estaba de ansioso de quererles hacer el unboxing de la aspiradora, pues no se aguantó y el día de ayer la estuvo destapando. Entonces acá les voy a dejar el clip de la aspiradora que mi esposo ahí se las estuvo mostrando. Entonces nada. Vamos a probar primero con este comedor. Ustedes saben que este comedor
tiene estos vidrios, entonces acá a los lados tiene estos orificios y pues todo esto que ven acá son migajas de comida. Entonces nada, voy a tratar de quitar los vidrios y que no se me quiebren para poder pues aspirar este comedor porque está súper sucio abajo de los vidrios. Entonces nada, acompáñenme. Vean, ya estuve terminando de aspirar la mesa y la verdad es que excelente con esta aspiradora. Vean cómo ha quedado. Ustedes vieron que habían un montón de migajas y vean ahora. La verdad es que sí me ha gustado. Y pues nada, me gustó cómo estuvo quedando. Ya solo me hace falta colocar los otros dos vidrios y limpiar los vidrios. Así es que nada, me ha encantado esta aspiradora.
Ahora vamos con el almuerzo de este día. Disculpen el desorden de mi cuarto, pero he metido toda la ropa que estuve lavando el día de ayer y pues aún no me ha dado ánimos de guardarla. Más tarde lo vamos a estar haciendo. Pero bueno, vamos con el almuerzo de este día. Hoy voy a estar haciendo chiles rellenos, solamente que no los voy a hacer como tradicionalmente los hacen acá, que es envuelto en batido de huevo, luego lo sofríen y lo colocan en salsa. Pues no, porque no tengo suficientes tomates, entonces no puedo hacerlos así. Pero hace poco hice una receta que estuve viendo, pues solamente los voy a hacer con carne y con quesillo, algo más práctico, porque pues se nos antojan los chiles y no me voy a detener solo porque no tengo tomates. La vez pasada los estuve haciendo así, vean. Pues simplemente le pongo la carnita con una salsa naturas, lo sofrío y le voy a colocar quesillo. Entonces solamente así, el quesillo, sí, el quesillo de las pupusas. Pues ese quesillo se lo coloco encimita, abajo y encimita, y quedan riquísimos los chiles, los rellenos de chile. Así es que ya les muestro cómo me van a quedar.
vean lo que tenemos por acá. Leche 100% de vaca. Es la segunda vez que compramos. La primera vez pues compró mi esposo. No sé si ustedes ya lo han probado así. Bueno, yo no. Pero mi esposo y mi suegra sí. Ellos tienen la costumbre de tomar leche, o sea, de comer tortilla con leche. Pues es porque en su niñez así los acostumbraron. La semana pasada estuvo pasando el señor de la leche con su cantarito. Mi esposo compró y se sirvieron tortilla con leche. A mí eso la verdad no me gusta para nada, pues no es lo que a mí me acostumbraron, pero a ellos así los criaron. Entonces a mi esposo le encanta así, tortilla con leche. Y ahora por segunda vez pasó el muchacho con el cantarito. Le hablé porque a Joan le encantó esta leche. Entonces le dijimos que era leche de vaca. Entonces le gustó muchísimo. Y ahora pues yo se la compré a Joan porque yo sé que a Joan le encanta mucho. O sea, este niño, por él tomara todo el día leche. O sea, a él le encanta demasiado la leche. Y qué mejor que sea de vaquita, o sea, 100% de vaca.